Hi Mising réngam. Ngo Disanga Arun Mili bí. Ngok channel sokko nolu appíngém kumríksudung. Ngo bí silo nolum Sibsagar lém dekai bimamna médung. Sé réngama kat. Ílí kabéngnam school lok amin émtak Banmukh Uchchatar Madhyamik Vidyalaya. So school so ngolu matric porikha bidak. So katíl gíto ngo dekai bitíl gítípa. Supak sé kapanam jaga sé okko nolu kinnu. Sé amin émtak Sivasagar Borpukhuri. So Borpukhuri so ngolu appíngé morning walk modak. Okko evening walk sin modak. Katíl gíto jaga sém ngo dekai bitíl gítípa, katíl gíto. Supak kapanam sém nolu okkon kinnun. Sé bol Sivasagar sok Sibodol lé, katíl gíto ngo dekai bitíl gítípa. Silok video dé kapo kangat dumílo like, share, comment dém bipanam dém bipansuyo. Odokké silok video dém ngo appíngém dekai ngap toma. Silok video sémpé mupmabong, Mising réngam uroi.